Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan vlog Bobby Spectral Item, masih tentang Brio. Ya emang kita keseringan ya Brio, kalau nggak Brio Innova ya antara dua itulah. Tapi ya kita emang spesialis setir, jadi semua mobil bisa kita aplikasikan bermacam-macam jenis setir mobil. Nah di sini mobilnya adalah All New Brio RS tahun 2019 ya, bulan 3. Di sini projectnya ada di bagian interior dan eksterior. Kalau eksterior tadi pasangin mudguard Om ya? Pasang mudguard ya tadi ya? Mudguard. Mudguard, terus klakson juga. Kalau klakson nggak kelihatan ya karena dia di dalam bumper. Tapi kalau mudguard dia kayak gini tampilannya guys. Mudguardnya model karbon gitu. Ya, nih kalau bagian belakang. Kalau RS sudah ada diffuser ya, jadi nggak perlu lagi diffuser. Tapi mudguard dia belum ada. Nah ini mudguard. Terus klakson, kalau klakson bunyinya begini nih. Coba kita denger ya. Nah jadi kurang lebih seperti itu bunyinya. Semoga denger ya kalau di kamera. Jadi kalau untuk di bagian interior lumayan nih guys. Kita langsung masuk aja ke dalam. Di bagian interior ini ada, langsung teman-teman lihat ya, di sini ada lampu kaki. Ya lampu kaki 2 titik. Yang warna putih ini lampu kaki namanya guys. Jadi di sini lampu kaki ini nggak mahal-mahal banget kok guys. Jadi sangat berguna juga apabila malam hari ada barang-barang yang kececer, kita bisa hidupin lampu kakinya guys. Gitu ya, kegunaannya itu sih kurang lebih. Sekarang kita nyalain aja mobilnya biar lebih adem ya, panas soalnya. Oke, nah kita udah di dalam mobilnya. Nyalain. Nah ini kalau mobilnya udah tertutup guys pintunya, dia akan mati sendiri guys ya kalau untuk lampu kaki. Tapi kalau pintu kebuka dia kenceng nyalanya, maksudnya dia konstan ya. Nah kalau ditutup dia redupnya secara perlahan, nah baru mati gitu. Oke, lampu kaki udah beres saya jelaskan. Kalau untuk yang di bagian kemudi ini ada audio steering suite-nya, kita gantikan dengan yang kepunyaan CRZ yang ada lampu. Terus untuk lampu transmisi juga kita aplikasikan di All New Brio ini ya. Karena All New Brio sendiri pun dia belum dilengkapi dengan lampu transmisi, belum dilengkapi dengan audio steering switch yang ada lampunya guys. Jadi kita gantikan bulat-bulat ya. Ini kita gantikan bulat-bulat, jadi bukan ditambahin lampu guys. Gitu. Kalau transmisi kita tambahin lampu. Karena speknya transmisi ini harusnya sudah ada lampu, tapi nggak tahu kenapa nggak dikasih lampu dari Hondanya guys. Jadi kita tinggal colok lampu, udah tinggal pasang jadi nyala lampu transmisinya. Oke, sekarang kita nyalain lampu senja guys. Karena ini speknya buat malam hari ya. Jadi kalau lampu senja dia nyala juga guys. Tuh ya, teman-teman bisa lihat di bagian setir ini, di bagian transmisi ini sekarang sudah terang ya. Yang tadinya itu sangat gelap ya. Kalau tadinya tuh dia seperti ini aja nih kalau malam hari nih, dia nggak ada apa-apa, nggak ada lampu, jadi gelap banget ya. Gitu. Ini kalau dinyalain jadi seperti ini guys. Tuh. Ya, jadi dia ada lampu. Nah, ini juga nih. Ya. Ini berhubung toko saya terang banget jadi nggak terlalu kelihatan ya, nggak terlalu jelas. Nah, jadi kurang lebih seperti ini lampu transmisi. Jadi transmisi ini ada lampu, guys. Ah, udah banyak lah kita kita masang kayak gini. Jadi sebenarnya saya nggak terlalu sering lagi ngevideoin tentang kayak gini. Cuma kadang kita pengen dokumentasi aja sih. Ya. Oke, ini juga berfungsi normal, nggak ada masalah guys. Tuh, kita tekan oke, nggak ada bermasalah. Karena dia yang kita pakai ini adalah speknya original Honda ya guys. Jadi bukan yang aftermarket ataupun yang nggak ada merek kayak gitu. Kita pakai brand yang original, sama dengan lampu transmisi juga. Oke, jadi udah beres nih, Ome udah mau balik, udah bayar bayaran nih Ome. Kita wawancara dikit. Udah Om, sip, mantap. Om siapa Om namanya? Om Surya. Om Surya, dari mana Om Surya? Dari Karangtengah. Dari Karangtengah, lumayan nih. Iya. Ini baru ngambil mobilnya apa gimana nih? Udah lumayan ya? Bulan Maret lah. Bulan Maret ya? Bulan Maret. Siap. Kenapa nih Om mau pasangin spek-spek yang kayak sekarang kita pasangin ini? Ya lebih menarik lah kali ya. Lebih menarik ya? Siap. Oke lah, next project apa nih kira-kira Om Surya? Ya mungkin ini nih. Apa tuh? Tombol Windows. saklar spion ya? Nah, sama Windows ya? Oke lah, jadi itu belum digantikan guys sama yang lampu. Oke lah, ini saya izin masukin YouTube nggak apa-apa ya? Oke, terima mobilnya? kasih sama-sama. Siap, Mas Owi. terima kasih Om. Sip. Thank you ya. Ya, siap. Hati-hati ya, Om. Ntar kalau ada apa-apa telepon aja. Oke, siap. siap. Oke Om. Mantap guys, sudah beres ya.
Jadi kita bikin video yang kali ini nggak perlu di cut langsung aja karena nggak sempet tadi, rame banget guys, video nggak sempet. Siap, hati-hati om. Jadi teman-teman yang mau seperti itu silahkan langsung hubungi WhatsApp atau telepon. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.